الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الدرس 51. الدرس الحادي, ца хууш хетта шуна эци. الحادي, шен жайнашкахь дӀанисий. 51-гӀа дарс. نموذج إعراب التوكيد, тавкиди иӀраб далари кеп ю цо юьйцуш. Дуьххьалера масал иштта ду: جاء الوزير نفسه. Министр ша веана. ХӀинца вай جاء الوزير аьллачу хенахь, министр хьавеана боху маьӀна ду-кх. ТӀаккха хӀара نفسه аьлла хӀара хӀунда хьахдо? И хьавеанарг министр хилар и чӀагӀдеш. То есть министр ву-те, вац-те, я ша вуй-те и веанарг, я цо шен гӀонча ву-те ваийтина бохуш долу хӀуманаш дац, и цо тӀехь хьахдар ву, и веана хилар чӀагӀдо. Тавкид маьӀна ду цо чӀагӀдеш. جاء فعل, кхидӀа йина яц цо вай Ӏамадерг. الوزير فاعل ву, а نفسه аьлчи, نفس аьлчи, توكيد معنوي, маӀнавий тавкид ду иза. МаьӀна чӀагӀдо цо. للوزير, вазир бохуш долчу деши. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду. ХӀокхунна рафӀ дина цунах тера. И ша чӀагӀдеш дерг дуй, цунах тера рафӀ дина. ХӀунда аьлча хенахь хӀара тавкид ду цунна хьалха долчу деши. ТӀаккха хӀокхунна рафӀ долу дела, хӀокхунна рафӀ дина. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма иза рафӀ хилар билгало ю. وهو مضاف, иза мудаф ду. وهاء الغائب, хӀинца и кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, третье лицо хӀа, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. Хотталуш бохург хӀун ду? Ша цхьаъ схьаян ца мегаш. Хоттаелча бен ца лелаш бохург ду иза. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل جر مضاف إليه. ТӀаккха джаррай, махьаллехь джар ду цуьнан, махьаллехь джар ду бохург хӀун ду? Джар деш йолчу исмай метта ю иза. Ахь кхин исам цуьнан метта елча, джар хила дезаш дара, иштта оцу джаррай метта ю боху иза. مضاف إليه, мудаф илайхи ду. И хӀа мудаф илайхи ду. كتبت الرسالة إلى الوزير عينه. Ас кехат язйина ша вазирига. Ша вазирига бохург хӀун ду? Ас яздина долу кехат цуьнан зам, цуьнан гӀонча, цуьнга язйина яц. Ша вазирига язйина, ша министрига язйина ас. Ас яздина долу кехат именно вазирига хилар чӀагӀдо цо. كتبت فعل ю, فاعل ву ту. الرسالة مفعول به ду, إلى الوزير аьлча, джар мажрур ду иза. عينه аьлча, عين توكيد معنوي, маӀнавий тавкид ду иза, للوزير бохучун. مجرور مثله, цунах тера джар дина ду иза. وعلامة جره, цуьнан джар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу касар ду. ХӀокхунна джар хилар билгало чаккхенгахь гуш долу касар ду. وهو مضاف, иза мудаф ду. وهاء الغائب, и кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, ضمير متصل, муттасил дамир ю иза, хотталуш йолу. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза. Доммай тӀехь мабни ю иза. في محل جر مضاف إليه ду иза. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل جر, махьаллехь цуьнан джар ду, джаррай метта ю боху иза. مضاف إليه, иза мудаф илайхи ду. Хьажал, и عينه бохуш дерг дац, иза مبني على الضم ю шуна. Цунна гуш вайна касар елахь, мабни доммай тӀехь ю иза. وحركت بالكسرة, цунна касар хьаракат елла, цунна и хьаракат касар елла, لكسر ما قبلها, цунна хьалхарчун касар долу дела, цундела елла шуна цунна касар боху цо. ТӀаккха и мабни тен тӀехь хуьлу, مبني على الضم في محل جر ю. Амма хӀокхахь гуш йолу касар, цуьнан хьалхарчун касар йолу дела, касар йина цунна. Кхетирий шу? КхидӀа: رأيت الوزراء أنفسهم. Суна гайна шаьш министерш. رأيت فعل فاعل، الوزراء مفعول به ду، أنفسهم، أنفس аьлча, توكيد معنوي، маӀнави тавкид ду иза للوزراء бохучун. منصوب مثله، цунах тера насб дина ду иза. ХӀокхунна насб дина боху, цунах тера, хӀокхунна насб долу дела цунна насб дина. وعلامة نصبه، цунна насб хилар билгало الفتحة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа иза, и насб хилар билгало ю боху цо. وهو مضاف، иза мудаф ду. وهاء الغائب، и третье лицо ха, ضمير متصل، муттасил, слитный дамир ю иза, مبني على الضم، доммай тӀехь мабни ю иза, и ха. في محل جر، а цуьнан меттиг джаррай меттиг ю. Ша مبني على الضم елахь, амма меттиг джаррай ю цуьнан. ХӀунда ю цуьнан джаррай меттиг аьлча, مضاف إليه и долу дела. مضاف إليه гуттар а джарра хьолехь хуьлу, цундела и ха ша джаррай меттиг ю. ТӀаккха кхидӀа: والميم الساكنة، а сукун дина долуш долу мим, علامة جمع المذكر، иза билгало ю боху цо музаккар жамӀ хилар. То есть, хӀокху мимо тӀе нисво хӀокхахь берш божарийн класс, мужского рода множественный хилар тӀе нисво оцу мимо. И бохург ду иза. احترقت الدار كلها. ЦӀенов дерриг а дегга. Масала, ас احترقت الدار, цӀенов дегга аьлча, ладугӀуш волчун дегга те, дин дегга те бохуш долу хӀума дац, хӀокхо чӀагӀдо, كلها, массо а дегга. Дин чӀагӀдеш деана ду-кх и тавкид. احترقت فعل، الدار فاعل، тӀаккха الدار فاعل ву, кхидӀа. دار فاعل ву. ТӀаккха كلها аьлча, كل توكيد معنوي ду иза, للدار бохучун. مرفوع مثله ду иза, وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره، وهو مضاف، وهاء الغائبة ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. Цунна хьалха долчун долу иӀраб ду иза. Цундела ас и вай маьӀна шозза-кхузза дина дела, юха маьӀна ца де. Цхьа хӀума юха-юха дуьйцуш хилча кӀордо дела. جاء الوزيران أعينهما. Хьавеана шиъ вазир. Ша ши вазир хьавеана, шиъ министр. جاء فعل ю, الوزيران فاعل ву, أعينهما аьлча, أعين توكيد معنوي ду иза, маӀнави тавкид ду иза, للوزيران бохучун. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду боху. Цуьнан рафӀ хилар билгало, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду. وهو مضاف ду иза. И хӀа мудаф ду. То есть, и хӀа боху сан, и أعين аьлча, и ша мудаф ду. Цул тӀаьхьа, وهاء الغائبة, и кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа. ХӀокху меттехь وهاء الغائبة олучул وهاء الغائب аьлча, и мужской родан. Ну, ша хӀокху меттехь хӀун олу цунах, хӀа женский род долу дела. Цунна тӀе яхийтина хир ю цо. Но оцу тӀехь ма-дарра хьан олу вай. Но ша هاء الغائبة аьллачу хенахь, третье лицо хӀа ضمير متصل, муттасил дамир ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ду иза, في محل جر مضاف إليه ду иза. ТӀаккха وما, ма аьллачу хенахь, الميم حرف عماد. И долуш долу мим حرف عماد ду боху цо. Ӏимад — опора. И гӀортол олу-кх вай. И ю, оцу алифан далийна ду иза. И алиф сацош аьлла, иштта далийна ду боху иза. ТӀаккха, والألف علامة التثنية, а и алиф тасният хилар билгало ю. Шина тӀе нисвеш хилар билгало ю. А хӀинца хӀун меттехь ас сайна хийцаш дерг хьан аьлчи, وهاء الغائب аьлла, хӀара, как и хӀа, эцу ши министр вац, иза мужской род хиларна тӀе а доьгӀна, هاء الغائب аьлчи гӀолехь хийца хьуна. والله أعلم. Цул тӀаьхьа نجح الطالبان كلاهما. ТӀаккха шина дешархочун кхиам хилла, успех хилла, тӀекхиъна. نجح فعل ю, الطالبان фаӀил ву, كلاهما аьлча, كلا توكيد معنوي, маӀнавий тавкид ду иза. МаӀнавий бохург хӀун ду, оцу كلا бохучул طالب бохучун маьӀна чӀагӀдеш ду. ТӀаккха للطالبان бохучуни маӀнавий тавкид ду иза. مرفوع مثله, хӀокхунна рафӀ дина, цунах тера, оцу طالبان бохучунах тера. وعلامة رفعه, цунна рафӀ хилар билгало, كلا бохучун рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, доммай метта долу алиф ду боху цо. ТӀаккха, لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина долу дела. كلا ша мусанна дац, двойственный, ша прямой мусанна аьлла цӀе яц цуьнан, ша ملحق بالمثنى ю иза, мусаннах тардина ду иза иӀраб даларехь. وهو مضاف, юха и мудаф ду, и كلا бохуш дерг. А وهاء الغائب, цунна тӀаьхьа догӀуш долу هاء الغائب, кхоалгӀа юьхь гойтуш долу хӀа, ضمير متصل, хотталуш йолу слитное местоимение ю иза, مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل جر مضاف إليه. Махьаллехь джарра ду цуьнан, то есть джаррай метта ю иза, مضاف إليه ду иза, боху цо. وما, оцу меттехь долу ма дуьйцу цо. ما. الميم حرف عماد. ХӀара мим Ӏимад хьарф ду. Ӏимад бохург цхьа гӀортол, тӀаккха иштта маьӀна ду. ГӀортол тийнах олу вай. Ну и долуш долу алиф сацош боху маьӀна ду-кх и хӀинца, оцу меттехь долу алиф сацош далийна ду боху и мим. والألف علامة التثنية, а оцу меттехь деана долуш долу алиф тасният билгало ю, шина тӀе нисвеш хилар. ذبحنا الكبشين كليهما. Вай урс хьаькхна шина уьстагӀан, ша шина уьстагӀан урс хьаькхна вай. ТӀаккха ذبحنا فعل فاعل، الكبشين مفعول به، كليهما аьлча, كلي توكيد معنوي, маӀнавий тавкид ду иза, للكبشين бохучун. ХӀара كلي бохург маӀнавий тавкид ду, كبشين бохучун. منصوب مثله, цунах тера насб дина ду. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الياء نيابة عن الفتحة. Я ду боху фатхьай метта йолу. لأنه ملحق بالمثنى, иза мусаннах тардина ду. وهو مضاف, иза мудаф ду юха. ТӀаккха وهاء الغائب, и третье лицо хӀа, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, хотталуш, слитный. ТӀаккха مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза. مبني على الضم, доммай тӀехь мабни ю иза, في محل جر, цуьнан махьаллехь джарра ду, джаррай метта ду иза. مضاف إليه, иза мудаф илайхи ду. То есть и хӀа ша مبني على الضم ду иза, но махьаллехь джар ду цуьнан. Махьаллехь джар ду бохург, эцу меттехь гуш долу касар дац цуьнан. Ша джаррай метта ду иза. Ткъа оцу меттехь долуш долу касар и хӀун ду? وحركت بالكسرة, цуьнан касра хьаракат елла, لياء ساكنة ما قبلها, цунна хьалха сукун дина я долу дела. Цунна хьалха касра хилча, цунна хьалха сукун дина я хилча, иштта меттигаш яра вай касра деш. Цуьнца цхьаьна даийта. وما бохуш дерг аса меттехь деана долуш долу и ма, الميم, мим ду иза, и алиф дӀадаьккхича. حرف عماد, вай ма-аллара, и гӀортол, богӀам бу-кх иза, то есть опора ю-кх иза, и сацош далийна. والألف علامة التثنية, а алиф тасният хилар билгало ду. Билгало ю. ملاحظة, хӀинца примечание, билгалдаккхар. أما إذا أضيف, идафат дича, كلا, كلتا бохуш ши дош идафат дича, إلى اسم ظاهر, гуш йолчу исмега, فيعربان, فيعربان, хӀара ца хууш, гӀа долуш санна, тӀе тӀадам кхетта шуна дӀадаккхалша. فيعربان, цаьршинна иӀраб лур ду, إعراب الاسم المقصور, макъсур исмани санна иӀраб лур ду. До, краткое имя олуш яра-кх вай цхьа макъсур исм. Ва цунна санна иӀраб лур ду. بحركات مقدرة على الألف, доцу алифан тӀехь лара а лоруш. بحركات مقدرة على الألف, оцу алифан тӀехь лоруш хир ду боху цунна иӀраб. رفعا ونصبا وجرا. То есть рафӀ, насб, джар массо а оцу и долчу хьолехь лоруш хир ду иза. РафӀ хьолехь, насб хьолехь, джар оцу алифан тӀехь лоруш хир ду. نحو جاء كلا الرجلين. ХӀинца цо аьлларг хӀун ду? Оцу килан тӀехь, хӀо килан тӀехь исам еача боху цо, исам зохир еача. То есть исам зохир бохург хӀун ду? Дамир йоцуш. كلاهما аьлла и дамир йоцуш, исам зохир еача, хӀокхунна иӀраб муха лур ду боху цо? Цунна иӀраб лур ду макъсур исам йолуш санна. Масала, вай جاء فتى аьлча муха хир дара, я جاء الفتى аьлча, макъсур исам ю-кх иза, цунах тера иӀраб лур ду. Муха хир ду иза? Масала, فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الألف للتعذر эр ду. Кхеташ дуй вай? للتعذر. Ну, жим кхин тӀетуха йиш ю цуьнан, кхин форма ю цуьнан иӀраб даларе. Доцца аьлча, и ду цуьнан. جاء كلتا المرأتين. Килта бохучул тӀаьхьа исам зохир еаний? Исам зохир бохург хӀун ду? И килта бохучунах дамир йоцуш цунна хӀоьттина исам зохир еанехь, килта бохучуьнан муӀраб санна, макъсур исмани санна иӀраб лур ду. رأيت كلا الرجلين. ХӀара иштта ду шуна. Алифан тӀехь насб лору. رأيت كلتا الرجلين. ذهبت بكلا الرجلين. رأيت بكلتا المرأتين. Доцца аьллачу хенахь вай мулхьакъ бил-мусанна лоруш дара иза. Мулхьакъ бил-мусанна, цунах дамир хӀоттаелча лору вай, كلاهما, масала. А нагахь санна исам зохир елахь, макъсуран санна иӀраб лур ду. مدحت الطالب الطالبة. ХӀинца лафз ду цо чӀагӀдеш. Ас хастийна студент, студент. ХӀокхо чӀагӀдо и студент, ас хастийнарг студент хилар. مدحت фиӀл, фаӀил ву ту. الطالب مفعول به ду. الطالب шолгӀаниг توكيد لفظي لأول الطالب. ХӀара тавкид лафзи ду, дуьххьалера тӀолиб чӀагӀдеш, хӀара чӀагӀдеш далийна ду иза. منصوب مثله, цунах тера насб дина ду. ХӀокхо насб хӀунда дина? Цунна насб долу дела насб дина боху, хӀара табиӀ ма ду. ТӀаккха, وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу фатхьа ю. جاء، جاء الغائب, хьавеана воцуш верг. Гуш дуй шуна? ХӀара шолгӀа جاء хӀунда далийна? Дуьххьалера جاء чӀагӀдеш далийна ду иза. Лафзия ду иза. جاء фиӀл ю, فعل ماض مبني على الفتح الظاهر على آخره. ТӀаккха шолгӀа جاء, шолгӀачун иӀраб муха ло? توكيد لفظي, лафзи тавкид ду и шолгӀаниг. لأول جاء, дуьххьалера جاء чӀагӀдеш далийна ду хӀара шолгӀаниг. لا محل له من الإعراب. إعراب далар яц цуьнан кхин меттиг яц. ТӀаккха الغائب فاعله. لا، لا أكتب الرسالة. Ас яздийр дац кехат. Всё, хӀара дош долу ла, и ла чӀагӀдеш далийна ду, тавкид ду иза. لا حرف نفي, отрицание хьарф ду иза, хӀума дацаре дуьллуш олу цунах вай маттахь. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, لا محل له من الإعراب, إعراب далар яц цуьнан кхин меттиг яц. ТӀаккха шолгӀаниг, لا توكيد لفظي لأول لا. ХӀара ла тавкид лафзи ду, хӀара дуьххьалера ла чӀагӀдеш. لا محل له من الإعراب, إعراب далар яц цуьнан кхин меттиг яц. أكتب аьлчи фиӀл ю, юха فاعله, цуьнан фаӀил ву أنا. Оцу чохь الرسالة مفعول به ду. أنا صديقك, со хьан доттагӀа ву. Ас со доттагӀа хилар чӀагӀдеш хӀара лафзи ду хӀара. И ша долу дош хьахош дерг лафзи ду. أنا ضمير منفصل مبني على السكون, дамир мунфасил ю иза. Мунфасил бохург хӀун ду? Раздельный, кхечунах хоттадала ца мегаш. Ша цхьаъ хьадогӀуш. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, алифан тӀехь сукун ду. في محل رفع مبتدأ, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, то есть рафӀи метта дӀахӀоьттина хӀара. ХӀара рафӀи метта дӀахӀоьттина бохург хӀун ду? РафӀ деш йолу исам хилчий, оцу меттехь цуьнан рафӀ хир дара. ШолгӀа أنا, أنا бохуш дерг توكيد لفظي لأول أنا. Тавкид лафзи ду боху хӀара, дуьххьалера أنا чӀагӀдеш. لا محل له من الإعراب, иӀрабехь цуьнан кхин меттиг яц. ТӀаккха сади кхин меттиг яц бохург хӀун ду хаьий шуна? ХӀара дуьххьалениг мубтада дара кхин вай, дарий? Дара. ШолгӀачун иӀраб даларехь кхин меттиг яц, то есть цунах мубтада ца хуьлу, цунах хабар ца хуьлу, я мафӀул, я цхьанний метта ца хӀутту бохург ду-кх иза. Цуьнан махьалл яц, рафӀ метти, насб цхьанний меттиг яц цуьнан. ТӀаккха صديق аьлча хабарун ду иза, юха мудаф ду иза, каф مضاف إليه ду. أنت طالب، أنت طالب. Хьо доттагӀа ву, хьо доттагӀа ву, шуна хӀара тавкид ду, предложени. أنت мубтада ду, طالب хабар ду, أنت юха шолгӀаниг мубтада ду, طالب хабар ду, الجملة الاسمية الثانية, хӀара шолгӀа еана йолуш йолу жумлат исмият, أنت طالب бохуш йолу. ХӀара أنت طالب бохуш йолу шолгӀа еана йолуш йолу жумлат توكيد لفظي, лафзи тавкид ду иза, لأول, дуьххьалерчун, хӀокху дуьххьалерчун أنت طالب бохуш долу. لا محل لها من الإعراب, цуьнан иӀраб даларехь меттиг яц цуьнан. اجتهدت أنا. Хьажал, ас къахьегна, т юха чӀагӀдеш أنا далийна, хӀара тавкид лафзи ду. اجتهدت фиӀлун ю, т фаӀил ву, أنا توكيد لفظي, тавкид лафзи ду иза, للتاء المتحركة, оцу та мутахьаррикати. في اجتهدت бохуш. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. ТӀаккха. نذهب نحن, вай дӀагӀуш ду. نذهب фиӀл ю, юха фаӀил ву оцу чохь. نحن توكيد لفظي لضمير مستتر, тавкид лафзи ду иза, чухьулъелла йолуш йолу дамири, في نذهب бохуш. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ХӀара أنت طالب долчохь аса доттагӀа аьлла боху хӀокху меттехь, дешархо ву со, кху чохь доьшуш болу цхьа дика вежарий бу хӀокхара, со галваьлча нисво, тӀаккха вицвелла аьлча а нисво, АллахӀ хӀокхарна а реза хуьлийла, цундела хӀокху меттехь дерг студент ду шуна, дешархо ву шуна.